tiko o Jemesa ni vaka wale ga na kamu. Rairai ga mai vakalailai, seavu tale yani. Kaya na Kalou vei Aisea, vakacegu ira. Na cava meu vakacegui ira kina? Tukuna vei ira ni sa vaka wale ga na domo ni tamata. Tubu ga mai se cilava na matanisiga malai, ka meco tale yani. Kaya tiko na iVola Tabu na daunisame, ni vaka ga veisau yadra e lewe rua ena bogi. Nomu bula e kabukabu wale ga. E sa bula ni nomu vakatulewa. Na vakatulewa o na cakava o na lai tatamusuki kina. Kaya tiko o Josua, au sa tauca vei kemuni na bula, na mate. Na veicudruvi. Ni digitaka na bula mo ni bula kina. I lay before you life and death, blessing and curse. E kaya o koya, choose life. Digitaka na bula. Na kena bogi, na bogi ni siga daidai. Rawa beka ni o na vakalelewa. Na Kalou e vakatara na bogi ni mo biuta kina e dua na vakatulewa. Ke o kaya na noa sa oti, na mataka se bera mai. Kaya na Turaga, e daidai ga na siga ni bula. E daidai na siga ni veivinakati. Tamata vutuniyau, mate vata kei Lasarusa. Qai lai tagica o koya na qaqalo ni liga i Lasarusa. Tamaqu Eparama, talai Lasarusa me tonisua na vusa ni qaqalo ni ligana ena wai, me tara na yamequ, au sa mate na katakata. Kaya vaqo o koya, Eparama, luvequ, nanuma mai vuravura. E dua na ka bibi mo nanuma na gauna e dau takoso kina na Kalou ki na nomu bula. Vakaloloma na turaga vutuniyau oya ni vakatara na Turaga me takoso ki na nona bula, qai sa rui sivia ga. Tukuni vaqo, dua na tamata vutuniyau vakaisulu ena isulu lokaloka lineni matailalai. Marau vakalevu ena veisiga. Sega ni dua na gauna e vakayagataka o koya me vakatulewa kina me tauri Jisu me nona Turaga. Kemuni na veiwekani, na vuravura oqo ena biu. Ena biu na vanua ni housing qo. Se mani vakacava na levu ni ka eda rawata, eda na lesu luvawale tale. Vakatakila wase 14:13. Kaya vaqo ko Joni, au a qai rogoca e dua na domo mai lomalagi, ni a kaya, vola Joni. Sa kalougata mai na gauna oqo na tamata e mate, ni rau tu vata kei na Turaga. Sa kaya na Yalo Tabu, na cegu mai na nodra cakacaka, ena muri ira na nodra ivalavala. Vakacava sara mada na ivalavala ni nomu bula? Ke kacivi na nomu bula edaidai, rawa na bula tawamudu? Se sega? Kaya o Paula vei ira na kai Iperiu, o koya oqo e dodonu meda na vakanananu vakalevu ena ka eda rogoca, de dua na siga ena yali tani kina vei keda. Ke sa tukuni ni na saumi vakadodonu na ivalavala ca kei na talaidredre kece ga ni tamata, eda na bula rawa vei iko kei keda kevaka eda vakaweleweletaka na bula levu oqo. Da raica na drama oqo ka, na cauravou ya, ena nanuma o koya ni se cauravou, se bulabula, coqa mada ga, sega ni kila o koya ni ka wale, ka lekaleka na bula. Na pamu ni nomu uto e dua ga na ka e tukuna tiko, mo veivutuni. Sega ni pamu tiko na nomu uto mo cakacaka vakaukauwa se mo vutuniyau. Kaya o Paula, na loloma ni Kalou dou sa sega ni vakaoti kina, na loloma oqori e tuberi iko tiko ga kina veivutuni. Tucake vata kece ena yakavi edaidai. Vakarau dua vei keda na sere, rogo vei keda na ivunau na bogi nikua. Ni vakarau rogo tiko na ivunau na iotioti ni bogi oqo, biuta tiko e dua na vakatulewa. Vakatulewataka na bula. Kaya tiko o Josua, choose life. Digitaka na bula. Ni vosa vei keimami ena bogi edaidai, Turaga. Me rawa ni keimami biuta kina e dua na vakatulewa me na kauta mai vei keimami na qaqa ena vuravura oqo ka vakabibi ni keimami na qaqa ena siga mo na tucake kina na matamuni. Na rogo na yaca i keimami ni kacivi me keimami rawata na bula tawamudu. Turaga na Yalo Tabu, ni vakakauti keimami vakatitobu ena nomuni vosa ena bogi edaidai, ka vakamataraitaki keimami me keimami raici kemuni ena loma ni bai ni nomuni vosa. Mai masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. Dabe sobu tale ena bogi edaidai. Vakalougatataki keda vata na Kalou. Taumada na noda vakavinavinaka sara vakalevu vua na Kalou ni da rawa ni mai sota vakaveiwekani ena bogi edaidai, ena iotioti ni bogi ni noda mai rogo ivunau ena lotu ni veivakalotutaki ena loma ni tikotiko ni veivakavaletaki oqo. Sa kidavaki kemuni saka tiko ena yaca talei ni Gone Turaga o Jisu Karisito. Veikidavaki vei kemuni na sema tiko mai na veiyasai vuravura, veiyasai Viti, ni bula vinaka. Na vakarorogo tiko mai Igiladi, au kila ni sa kidacake tiko na mataka ni siga ni Turaga mai Igiladi, ni bula vinaka. Mai Europe taucoko, kemuni na vakarorogo mai na Tokalau e Loma, kemuni na vakarorogo mai na veiyasai vuravura tale so, Amerika, ni bula vinaka talegasi mai Amerika. Talegasi Aprosa, na mataka au na qai live tiko yani na mataka ni mataka ena nodatou program vata kei kemudou mai Amerika. Bula vinaka talegase Tiko kei na matavuvale, Pei kei ratou na gone. Talatala qase Tukai Seru mai Point Reyes. Bula vinaka Mata Joe Bavai. Grace Duel Volavola, ni bula vinaka. Radini talatala Oni Rai Kadroka mai Igiladi, na vakalevu na sema tiko mai. Kemuni na sema tiko mai Niusiladi, talegase mai Niusiladi, kei kemuni na veitiki ni yago i Karisito mai Australia, ni bula vinaka. Vica na yaca volai tiko mai na yakavi nikua, Joshua Caleb, ni bula vinaka Joshua. Talatala qase, talatala Ilaitia Naqau Musunamasi, bula vinaka Tia, bula vinaka Radini, Bui, eratou na gone. Karalaini Wara, Wainikiti Kunarara, Niko Bale Verata, vanua cava ni vakarorogo tiko mai kina, ni bula vinaka. Monika Tiko Saya, drau bula vinaka. Bula vinaka Tiko Saya, au kila ni yavala tiko na vanua o Lepanoni, dau tiko kina na UN. Meu sa masu tiko me na vakalougatataki kemuni tiko na Kalou. Seruia Nasau, bula vinaka, Namei, Alisi Buarua, kei kemuni kece na vakarorogo tiko mai. Pastor Bai Kilioni, talatala Bai, bula vinaka mata. Talatala Tuilawa, ni bula vinaka. Talatala Saina Vu kei kemuni kece sara na sema tiko mai na bogi daidai. Ni bula vinaka na veitiki ni yago i Karisito ni sema tiko mai na veiyasai Viti kei na veiyasai vuravura. Au na wilika rawa vei keda na noda lesoni ena bogi daidai, ena tiko na dau ni veilewai. Wase 7 na tikina ga e noda nikua, na tikina e 20. Dauveilewai wase 7 tikina e 20. Ia era sa uvuca na davui ko ira na mataivalu tolutolu. A ra sa vorolaka na bilo, ka taura na cina ena ligadra imawi, kei na davui ena ligadra imatau, me ra uvuca, ka ra sa kailavaka a iseleiwau i Jiova kei Kitioni. Ka tiko na kena iVola Tabu vavalagi. Then the three companies blew the trumpets and broke the pitchers. They held the torch in their left hands and the trumpets in their right hands for blowing, and they cried, "The sword of the Lord and of Gideon." Na siga levu nikua se mataka nikua, au vunau sara tiko mai Naitasiri. Ka keirau veitalanoa tiko na turaga na iliuliu ni veivakalotutaki, Talaqase Niu. Au sa kaya tiko mata ni qai standby tu mada ga e dua, baleta niu na vunau sara tiko mai Naitasiri. Meu na cici mai Naitasiri, Suva. Meu rawa ni qai sasaga sobu tale mai ke. Au qai dabe tiko ena loma ni vale nei vakatawa mai Vunidawa. Sa yavala tiko na yaloqu meu na tiko i ke na bogi edaidai. Keitou sa cici lesu mai, sega tale ni qai era vakarau tu na vakasigalevu na lotu ni vanua o Naitasiri. Au sa kaya keitou na siga ni vakasigalevu. Yaco mai vale, mai taura na noqu bag meu lako mai, au sa kaya o Radini dou vakasigalevu, keitou sa sega ni vakasigalevu. Au sa vakusakusa tiko mai, baleta niu kauta tiko mai na itukutuku ni veika o lako curuma tiko. Na message nikua, this is the message of the season you are going through. Dua na ka o curuma tiko, ka talai au tiko mai kina na Kalou ena bogi nikua. Na nomu tiko tale ga ena bogi edaidai, se o lako mai kea, se ni bula vinaka mai kea. Se o ni gole mai Vatukarasa, gole sara mai Olosara, ni gole mai Korolevu, se o ni gole mai Suva. Sega ni o ni gole mai baleta ni a sureti ena veivakalotutaki, se baleta ni o rogoca ni dua na veivakalotutaki e yaco tiko. Se vei kemuni na sema mai na veiyasai vuravura, sega ni baleta ni o a vakatabaka tu ga nomu talevoni, sa o raica na veivakalotutaki, sa mani mai toka kina vakadua. Sega, e dua e vakayarayarataki iko mai. Me vaka ga na nona vakayarayarataki au mai meu mai tiko ena bogi nikua. Baleta na Kalou e tukuna tiko na Dauvunau 3 tikina e 11, ni o koya e dau cakava na ka vinaka ena kena gauna donu. Kena vavalagi, he made everything beautiful in its time. Dua na ka e lako curumi tiko, qai vakarautaka na Kalou na draki kei na gauna, kei na nona vosa, me tukuna vei iko ni lailai na nomu kilai iko vakataki iko, e levu na nona kilai iko na Kalou. Na Kalou e sega wale ga ni kilai iko nikua, koya se bera ni buli na vuravura, sa kilai iko. Qai sa lesuva mai na nomu veimataka, na ka e yacana kina o Jiova Sama. Mai na nona lesuva na nomu veimataka kei na draki kece o curuma, qai tuvalaka o koya na ituvatuva qoka, me rawa ni o tiko kina, au tiko kina, me vosa kina vei kedaru na Kalou, me rawa ni o vakadeitaka ni Kalou, na Kalou ni nomu ivalu. Kila tiko o koya na ivalu cava o lako curuma tiko. Kei na ka sa o kila tiko ni sa sega ni rawa ni o curuma. Ya na ka e vakayarayarataki iko mai kina na Kalou ena bogi edaidai. Dou bula vinaka na italatala qase mai Kiasi, talatala qase mai Olosara, Vatukarasa, dou na lako sara mai Semo. Bula vinaka talatala qase Mala, na iliuliu ni vukevuke ni liuliu ni veiqaravi na Savara. Ni bula vinaka na timi ni veivakalotutaki. Mo dou na matasere. Na italanoa eda rogoca tiko nikua e dua na italanoa ni a valuti o Isireli. Na ivalu sa yaco tu ga era sa vakaloloma. Tabaki sobu na matanitu digitaka na Kalou. Qai sa tekivu me vakanananu na Turaga me vakaraitaka vei ira na Isireli ni kauwai ena veinodra dredre matailalai. Da kakua ni dau guilecava oya. Se mani vakacava na ivakatagedegede ni ka e curumi, na ka eda sa sega ni rawa ni curuma rawa. Meda kakua ni guilecava ni kauwai tiko na Kalou ena veikalawa kece eda taura kei na veisekodi ni noda bula. Keitou cici sobu tiko nikua me keitou lako yani i Tasiri. Keitou raica ni sa tu ena loma ni keli e dua na motoka. Pirate tiko beka ga na bogi. Mani sa mataka nikua sa qai sasaga cake o koya me lai vakacegu. Mani moce e loma ni gaunisala. Vakayadrati koya ga ni sa colovu ena loma ni keli na nona motoka. Au sa kaya, ni sa pari tiko, bau nanuma ni Siga Tabu ni mataka mo cegu toka mada ga na 12. Qo sa saga mo sa kovuta kece sara ga na nomu iyau kei na nona iyau na Kalou. A qai via vakaraitaka ga na Kalou me dua ga na kemu ividi lailai. Mo rawa ni colovu kina vua na ikeli qori, e vakabula tiko ga na nomu bula mo rawa ni veivutuni. Na ilavo kece ni paria. Sa na maumau ni sa oti vakadua vua na motoka ya. Ia sega ni cudru na Kalou, e loloma. Ka biuta kina eso na kuita lalai. Baleta ni lomani keda. Dua ya, au sa kaya, dou vaqara dali mai. Au rawa ni dre na lori qo ka me lako tale mai cake. Baleta na noqu lori e tiko i muri na hook, rawa ni veidre. Dou vaqara dali, qai dali lailai. Au sa raica na noqu kaloko ni sa vavoleka na gauna meu lai vunau kina. Au sa kaya vei iratou, dou sa wawa toka mada, au lako tiko mai qo meu lai vunau i Naitasiri. Keitou lako mai se tu ga e loma ni ikeli na motoka ya. Au kila ni sa na vutu na uluna na turaga ya. Ia au vakabauta ga ni dua na gone backslide. Baleta ni dau va tu ya na ka e dau cakava na Kalou vei ira na backslide, me vakavulici ira ga me ra na kila ni se control tiko ga na Kalou. Na italanoa eda rogoca tiko na bogi nikua, na gauna sa gole kina na madigi vei Kitioni me sa turaga ni valutaka na mataivalu ni Isireli, me rawa ni saravi kina na Kalou. Na gauna qai o tadu mai kina i vuravura, mai na kete i tinamu, se bera mada ga ni o buli, na Kalou sa kila tiko ni na mai vakayagataka nomu bula. Ni o tiko na bogi edaidai, rogoca. Iko mo mai rogoca ga ni Kalou e via vakayagataka nomu bula. Na veidredre kece o lako curuma, na dredre qori me kauti iko ga ki na kaci. Nomu basika mai vuravura, kaya na Kalou vei Jeremaia, ni bera ni o a kunekunetaki, au sa kilai iko. Ni bera ni o a sucu mai, au sa vakatabui iko. E bera kece na kunekune, na sucu, iko sa ready tu ena nona yasana na Kalou. Ena kena mai yaco tiko eso na dredre kei na druka, baleta ga ni da sega ni vakaio ki na ka e kacivi keda tiko kina na Kalou. Kalou e kacivi iko tiko na bogi edaidai. Na matalotu cava o lewena, e kaci tiko na Kalou me vakayagataka nomu bula. Na gauna sa raica kina na Kalou na dredre ni nodra sa druka wasoma na Isireli, qai dua na gauna qai lako mai o Kitioni, sa rogoca koya na domo ni Kalou ni vosa vei koya na Kalou. Iko sa na kauta na mataivalu ni Isireli me ra qaqa. A raici koya o Kitioni, raica tale ga na mataivalu ko era valuti Isireli tiko mai. Sa tekivu nuiqawaqawa na yalona, ka sa vakatataro tale ga na nona vakasama. O kemuni dina qori ni vosa tiko mai vei au? Ke o kemuni dina, au na biuta tu dua na vuti ni sipi qo ina loma ni vanua qo vei co, me mamaca kece na co, me suasua ga na vuti ni sipi. Au sa na qai vakadeitaka e donu dina tiko na nomuni digitaki au. Mataka ya qai lako yani o Kitioni, sa suasua kece tu na co, mamaca tu na vuti ni sipi. Tukuna o koya, vakavakadua tale ga Turaga, me mamaca kece na co, me suasua na vuti ni sipi. Cakava tale ga na Kalou. Sa kila o koya, io, e kacivi au dina tiko na Kalou. Sa qai raica o Kitioni na mataivalu ni Isireli me kauta me ra lai valu. Sa lewe lailai sara ga. Via 30 vakacaca na udolu. Qai vaka tale qo na Kalou vei koya, i Kitioni, a ra lelevu sara na mataivalu qo. Sa qai vakayalumataka ga na bula nei Kitioni. Sa lailai tu mada, qai tukuna na Kalou qo ni sa rui lelevu. Tukuna vei ira ni sa ni na vakarau lai valu, valuti ira na kai Mitiani kei ira na veimataivalu era lako tiko mai. Koya sa soro, suka. Na gauna ga e tukuna kina o Kitioni, a 22,000 sa suka, a vo ga e 10,000. Sa qai nuiqawaqawa ga o Kitioni. Qai kaya tale mai na Kalou, Kitioni, sa ra lelevu tu ga qori. Kauti ira i wai. Koya ga e gunu sevusevu, biuta vakatikitiki. Koya e gunu vaka na koli, ka qori mo vasuka. Qai laurai o ira na gunu sevusevu, ra lewe 300. Qai kaya na Kalou qori, Au na qai dokai ena lewe 300 qori. Ia na italanoa ni bera niu vunau vei keda nikua. Na ulutaga ni vunau, au na via vunau kina vakalekaleka ena kena sogo tiko na veivakalotutaki ena bogi edaidai. Na Kalou ena valuta na nomu ivalu. Na gauna o buli mai kina, sa built in taka tu na Kalou ki na nomu bula, mai na drau ni ulumu ki na boto ni yavamu, na qaqa. Na breakthrough. Ia mo na lako ena nona program na Kalou. Na ka e vinakata na Kalou mo na cakava. Baleta o koya na Kalou ga ni qaqa. Sa qai kauti ira na lewe 300 oqo o Kitioni. Ka na vakawilika na italanoa oqo. Na ilakolako oqo, na rere e lailai o ratou na 300. O komada, koya sa lamu sara tu ga vakalevu. Dua na veibuturaki caka dua na koro mai Tailevu. Qai dro dua na cauravou ya. O na sa dro kina qai katakata o tamana ni rogoca ni dro o luvena. Ni kacivi koya mai qo na mataka ni siga. Rogoca ni caka na veibuturaki na bogi qo dro. Siga ucui tamamu o iko. E cava o rere? E vaqo na cauravou qo. Au warai ni rere. Au lamula. Qori rau drua ga qori. Ia o Kitioni, rau sa sega tale ni qai, o rau na rua ya. A vodo ruarua sara tu ga vei Kitioni. Rere vata kei na lamu. Sa kila tiko na Kalou ya. Koya qai tukuna na Kalou vei Kitioni, lako mada. Lai vakarorogo mada nodra valelaca na kai Mitiani. Ke o rere, drau lako vata kei na cauravou oqo. Rau sa mani lako. Rau yaco yani ki na nodra, me ra volekata na valelaca ni kai Mitiani. Dua sa tukuna tiko nona tadra. Au raica e dua na ibuli madrai padre e vakatoqiqi mai qai qiqica na valelaca ni kai Mitiani. Tukuna vaqo o koya, vakadewataka na tadra. Sega tale ni rua, qori na iseleiwau ga ni Kitioni. Sa qai kila o Kitioni na ivalu qo se bera ni tekivu sa oti tu. Se bera ni yaco na ivalu sa qaqa rawa tu o Kitioni. Kau via kaya tiko nikua, na Kalou, na Kalou ni nomu ivalu. Na vuravura ni valu eda tiko kina oqo. Na vuravura ni dredre, nomu vakarorogo tiko mada ga nikua, dua na ivalu o lako curuma tiko. Valu beka ni dua na ilavo vaqara. Dua na veivakalotutaki au e caka tiko mai Navoci. Keitou veivakalotutaki tiko kina, au se vuli tiko kina mai Malaysia, au mani lai vunau na bogi ya meu qai vuka ena kena mataka lailai. Na bogi ya au sa vunau tiko, sa yavalata na yaloqu na Turaga meu kacivi ira kece na sotava tu na dredre ni bula vakailavo. Ni lako mai ke o sotava tiko na dredre ni bula vakailavo, niu na masulaki iko nikua, na Kalou ena dolava sara na katuba. Ena sotavi iko o koya na nomu bula vakailavo, ena sivita tale na ka ena sovaraka vei iko. Ra veicicivi mai na tamata. Koya tale ga neitou bass guitarist. Sa biuta tale ga na nona guitar, sa cici tale ga o koya ni leqa tiko vakailavo. Au tukuna vei ira na dau ni veiqaravi, ni duri mai dakudra, niu sa masu yani, ni masulaki ira tale ga o ira duri tiko ira e matamuni. Dua na neitou dau ni veiqaravi na yacana o Nepote. Koya qai duri mai daku i bass guitarist. Niu qai tekivu masu ga o yau, o Nepote sa tekivu release-taka dua na vosa vei Luke, koya na bass guitarist qo. A tukuna o koya, loose, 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 sa rarawa o Luke. Se lako tu ga na masu o Pote, loose. Sa vuki o Luke, qai hang-taki Nepote. Ena masu e lako tiko. Tukuna o koya vei Nepote, o yau sega ni curumi tevoro. O yau vaqara ilavo. Tukuna o Nepote, o yau vaqara ilavo se curumi tevoro, loose kece ga. Tukuna vaqo ko Luke, sa vovoleka ni yaco mai vei au na ilavo mai lomalagi. Qai rogoca tale o koya, loose, qai dro tale na ilavo ya. Tauri Nepote tu ga o koya. Na ilavo ya sa na dro tale. i lomalagi qai coburaki na bote. Keimami kauwaitaka na vaqara e bula mai lomalagi. Rau sa veiyaki tiko i kea. Ia au via tukuna vei iko na bogi nikua, na sega ni dua na lusu na bogi nikua. Nikua, God will release the blessings into your life. Kalou na release taka tale ga nikua na ka o vaqara. E dua dina tiko na ivalu o valuta tiko mai. Au sa lako mai baravi. Au sa vaqo ka vua na cauravou qai draiva tiko mai den. Draiva tiko mada ni vale lai kea. Dua na ka ena via vakaraitaka vei au na Turaga. Na biuta ga i kea, onotaka tu ga na lori lako. Qai cega sa qai vosa tiko vei au na Kalou na ivalu qo. Veigauna kece niu dau veivakalotutaki, dau tutu yadudua meu vunau ena veiyalayalati makawa. Ia nikua e dua na bogi sa kauta mai kina na Kalou na itukutuku ni ivalu qoka meu mai vunautaka, meu sogota kina na veivakalotutaki ena loma ni vanua oqo. Sega ni dua ena lesu tale lala. Sega tale ga ni dua ena lesu se sotavi vakalailai ga na ka o valuta tiko. Ni o na lesu nikua, o na kauta lesu na nona qaqa na Kalou. Ni o koya na valuta na nomu ivalu ena bogi edaidai. Dua na ka na ka e cakava tiko na Kalou ki na noda bula. Ni sa dredre dina tiko na vuravura. Na kavoro ni matavuvale. Veisiga ke lailai na qiri mai, lako mai vei au na yavavala ni matavuvale. Ke lailai e 10. Na 10 vakacaca qo na veisiga. Gauna ni pandemic ya, rua ga na yabaki. Levu ni kavoro ni matavuvale e qiritaki mai meu masulaki ira, 40 vakacaca na udolu. Tu na veileqa duidui, dredre ni nodra sa sega ni vakarorogo na gone. Na drug sa lako tu ena gauna nikua. Levu ni lutu ni bula vakailavo. Na mate lelevu sa lako mai. Na sega ni tubu ni isau ni cakacaka, qai tubu na isau ni bula. The cost of living sa tubu cake. Se freeze tu ga na isau ni tamata cakacaka. Na ka kece qo sega ni baleti ira na veiliutaki ena matanitu. E kila tiko na Kalou ni rawa ni curuma o koya vata kei iko na ivalu o valuta tiko. Au raici tu yani qo, au raici ni o yavavala toka, kemuni rairai. Ia au sega ni kila tiko na cava o lako curuma. Me vaka sara ga na ka rau curuma na Isireli. Qai kaciva kina na tamata ni Kalou qo, nona tamata na Kalou o Kitioni. Qai vakatovolea o koya na Kalou ena tegu. Na tegu. Me kua ni dua na uca e tau. Ia me susu vakadua kece na co. Me mamaca na vutu ni sipi qo. Na tegu e tukuna tiko na blessings. Dou lako mai ena kida sara ga ni dua na mataka vou. Na siga ya qai raica o koya na tegu se bera ni raica vakadua. Ni sa ologa kece tu na veico. E mamaca tu na vutu ni sipi qo. Vakarua tale mada. Me mamaca kece na co, me susu na vutu ni sipi. Na mataka oya e mamaca vinaka na co, e lobaka tale o koya na vutu ni sipi. Na levu ni wai sa tu kina. Me via tukuna tiko na Kalou vei Kitioni, na ivalu e nona tiko. Dua na ka kamikamica. Ni dau valuta na noda ivalu na Kalou. Baleta o koya e valuta sara ga vakavinaka. Qai vo tale na vo ni wali ni leqa, se tu ga, sa oti kece na noda leqa, se tu ga na vo ni wali ni leqa e vakarautaka na Kalou. Na ka bibi au via wasea tiko na bogi nikua, na cava, o yau sotia, na kena terms beka vakamataivalu, the battle plan. Na battle plan e biuta na Kalou me rawa ni kune kina na qaqa. Kemuni na veiwekani, na ivalu sa lako tu qo, na ivalu ni dredre ni bula vakailavo, dredre ni, au sa kauti tiko na nodra sa tekivu takui na gone ki na veiwainimate ni veivakamatenitaki. Au sega ni vakabauta na dredre ya. Au vakabauta tiko ni sa bera kece tiko na dredre ya, e totolo tiko na Kalou. Au sa dau kaya tiko dua na qase mai na koro, na levu ni ogaoga sa lako tu qo, keda na kai Viti. Ni qai pasitaka na tiune, a sa bau veitarataravi sara ga na oga. Rawa ni o dabe toka qo sa rawa ni kila, vula mai qo ka na oga cava. Yaco mada ga na siga ni sucu ni Turaga, sa da vakayagataka tale me da caka soqo kina. Nona siga ni sucu, nona siga ni mate. A kaya na qase mai na koro, na levu ni oga, tukuna o koya, kemudou na oga sa lako tu qo, ra bera ga na dau buli lavo. Sega tale ni bera na veisaumi. Sa bera sara ga na buli lavo. Ia au via kaya tiko vei iko na bogi edaidai, na Kalou ena valuta na nomu ivalu. Dua beka na ivalu ni tauvimate o lako curuma tiko. E ivalu beka mai na vanua ni cakacaka. Keitou tiko na mataivalu, qai yadra toka dua na cauravou, liutaka tiko na yadra na keba. Dua na sergeant major o koya. Qai biuta o koya dua na nona vakatulewa ni guard commander tiko na sergeant major qo. Qai rarawataka e dua na kanala. Qai lako mai na kanala qo, qai tukuna vua na sergeant major qo, na macawa ga qoka o na raica kina na pawa e tiko vei au, niu na luvata nomu isulu mo na cegu ena loma ni mataivalu. Ia na cauravou qoka e dua na cauravou lotu vinaka. Au kila ni vakarorogo tiko mai qo talatala Tora. Tiko ga mai Australia, ratou sa lewe ni vanua tiko mai vakaveitamani kea. Me vosa e dua na kanala vua e dua na sergeant major. Na ka ga e leqa kina na kanala ya, ni via valuta tiko o koya e dua na turaga e nona tiko na Kalou na nona ivalu na sergeant major. Se qai via lai cakacakataka o koya me vakasuka na sergeant major. Lako dua na ka e yaco mai Laucala Beach Estate. Na nona vale na turaga ni valu qo. Qai command-taka o koya vei ira na yadra tiko na bogi ya me ra kauta na dakai, me ra lai cemuri ira kece na tiko na loma ni vale ya. Ra qai kauta na dakai. Ia na vakaturaga na dakai ni biubiu na keba me lako i tuba, e ni sa dua ga na ivalu. Sega ni tu ga vaqo me ra lai cemuri kina na tamata. Ko na kanala qo qai vakasukai na mataivalu. Se bera ni vakasuka o koya na sergeant major ya, sa suka na kanala qo, kanala qo, baleta na cava? Na sergeant major ya e valuta tiko na Kalou na nona ivalu. Dua na ka bibi meda kila ni nona tiko na Kalou na ivalu. Au via kaya tiko the battle plan. Qai vaqo na battle plan e biuta na Kalou i Kitioni, vaqo ka na qaqa au na solia. Ni sa kauta tiko na, ni sa lako mo ni lai valu, e rua ga na ka me tiko ligamuni. Matai, na bilo, the vessel. Ia me waqa tiko na cina kei na trumpet, mo ni na dau vuca. Ni gauna sa voleka yani kina ki na buca ni valu, na ka mo ni qai cakava qo, ni voroka na saqa, ni qai laiva me caudre na cina. Ni qai kailavaka na seleiwau nei Jiova kei Kitioni. Na saqa se na vessel or the jar, e tukuna tiko o iko vata kei au. We are the vessels. And God is the light of the world. Ratou dramataka tiko na cauravou, na goneyalewa, ratou meketaka tiko. Kaya na Kalou, voroka na saqa me waqa na cina. Na qaqa ki na mataivalu levu tu qo o Kitioni, sega ni dua na, sega ni nomu bisinisi. Au e noqu na ivalu. Ni voroka ga na saqa. Ni o sa vinakata me nona na Kalou na nomu ivalu, iko mo na yali o iko. Me laurai ga na Kalou ki na nomu bula. Na qai raica ni na valuta o koya na nomu ivalu. O yau na dau kaulotu ena veiyasai vuravura. 70 vakacaca na matanitu au sa butuka. Au sa raica na vanua sara ga e dredre ko vakatabui kina na iVola Tabu, tu kina na mate. Se breakthrough ga i kea na Kalou, ni da yali o keda me nona na Kalou na ivalu. Au kaya tiko na battle plan ya. Sega ni tukuna o koya ni biuta vakatikitiki na saqa. Tukuna o koya, voroka na saqa. Kena ibalebale, ni dua na ka sa voroki, sa na sega tale ni dua na kena yaga. Me waqa ga na cina. Na vanua au via tiko kina na noqu uto ni tukutuku ena bogi ni siga edaidai. Na Kalou e nona tiko na ivalu. Ni mataka au sa na tekivu sarava na qaqa ni Kalou oqo. Au sa cici tiko mai, au kila ni dua na ka e vakatotolotaka tiko mai kina na noqu bula. Au sa mai cawirika ni se qai oti tiko na 2. Au sa qai lako tale baravi. Sa vakusakusa tiko mai niu kila ni sega ni dua ena lesu tale lala edaidai. Kemudou na lako mai Keasi, sega ni na maumau na nomudou lako mai Keasi. Kemuni na lako mai Sigatoka, Se o lako beka mai Olosara, se mai Baravi, se o lako beka mai Korolevu, se o lako sara beka mai Nadi, lako mai Cuvu, lako tiko mai Semo. Sega ni dua ena lesu tale lala edaidai. Se o keda na tiko ena itikotiko qoka, se o lako beka mai Votua, se mai Korolevu. Dua na ka ena cakava na Kalou nikua, na ka ga au via tukuna vei iko, ni nona tiko na Kalou na ivalu. Au sa dau talanoataka tiko ni dua na marama qiri mai vei au mai Lautoka. Ni sa voto ga e 2 na pasede na nona kidney. Qiri ga mai o koya na siga Vakailulu. Au kaya, daru masu, sa vunauca na leqa ni kidney ya. Au kila ni dua e vakarorogo tiko nikua e leqa tale tiko na nomu kidney, na Kalou ena solia vei iko e rua na kidney vou. Siga Vukelulu au lai caka veibulu na lotu levu i Lautoka. Qai lesu tiko mai Tavakubu na veibulu, loma ni veibulubulu ga. Sa tavaki au e dua na marama. Talatala, au via raici kemuni. Sa vakacava? Kedaru daru a masu na bogi. Ni sa vo tiko ga e 2 na pasede na noqu kidney. O yau sara ga na marama ya. Ui, sa vakacava? Au lako nikua i valenibula me lai check-taki tale. Sa 100 tale tu na pasede na nona kidney. Vinaka taucoko sara tu ga vakadua. Kila na vakarorogo tiko mai qo e dua na marama mai Niusiladi. Ni sa tiko e dua na laba i sucuna. Sa tukuna vaqo vei koya na vuniwai, iko mo na lako ga mai ni mataka. Me sa mai wasele, me sa musu tani sara ga na sucuna. Keirau sa qai masu. Ni oti ga na yakavi ga ni siga tarava ya na nona lako valenibula. Ratou qai lai vakasaqara na laba qo ratou na vuniwai. Sa sega ni qai kune. Sa bula vinaka na marama qoka. Baleta na ivalu e nona tiko na Kalou. Au tukuna tiko vei ira mai Naitasiri nikua. Dau vakaloloma na bula ni tamata ni sa nuitaka na tamata. Me kaya ga mai vei iko o vuniwai, sa sega ni rawa. Me sa kaya tale ga ni sa sega ni rawa. Sega, na Kalou e kaya ni na lasu na tamata ena dina duadua ga na Kalou. Na tamata ya wili kina na vuniwai, wili kina na loya, wili kina na turaganilewa, wili kina na prime minister, na president. Era tamata taucoko era na lasu ena dina duadua ga na Kalou. Na Kalou ena valuta dina na nomu ivalu ena bogi nikua. Cava na dredre o lako curuma tiko? Kemuni na tiko na housing, dredre beka ni sega tiko na cakacaka. Kalou ena dolava e dua na katuba ni cakacaka nikua. Tukuna vaqo na Kalou vei Kitioni, ni voroka na bilo. Dau levu na gauna kemuni na veiwekani ni da sa curuma na noda ivalu, sa da masuta tiko na Kalou. Ia da via tiki tale tiko ni ivalu ya me da via lewa na cava e via cakava na Kalou. Sega, iko mo na kavoro vakadua. Me na waqa ga na cina. Baleta ni dua na cina e tiko na loma ni dua na bilo, koya na kena rarama ena vakadodonu cake ga. E dua na iwase ni rarama levu ena vunitaka tiko na bilo ya se na saqa ya. Ia na gauna e kavoro kina na saqa, qai o raica na cava na rarama se vo tiko, koya a vunitaka tiko na bilo ya, sa qai rarama kina vakalevu na loma ni vanua ya. Koya tukuna kina na Kalou, ni voroka na bilo. So na gauna o keda da dau via siova na ka e via cakava na Kalou ena noda bula. Me da via vakamacalataka tale o keda vei keda na cava na iwali ni noda leqa. Se me da sa tuvalaka, keu na cakava qoka, ena qai wali na leqa qo. Sega, tukuna na Kalou, voroka na bilo. Me rawa ni qai waqa na cina. Ya na battle plan. Ni sa waqa na cina, ni kailavaka na iseleiwau ni Kalou. Na cava na iseleiwau ni Kalou? Na iseleiwau ni Kalou na nona vosa. Koya e gata vakalevu e mucu na iseleiwau batirua. Ka na ka me kailavaki. Ni ko sa lailai tiko na kena kailavaki na vosa ni Kalou, sa levu tiko na noda kailavaka na cava e kaya tiko na tamata. Au lako yani vale ena dua na siga, au lesu tiko ena yasavara. Kaya mai vei au o Radini, iko sa rogoca na vakamacala tiko e dua na marama ni ovisa. Baleta na ka sa yaco tu e Viti nikua na drugs, ka baleti ira na gone lalai, sa ra vesuki tu ena drugs. Au vaqo, sega, sega ni se rogoca. Kaya vua noqu gone yalewa o Radini, luvequ, playtaka mada mai na ka vei ta me rogoca. Au kaya vei koya, drau kua ni playtaka mai vei au e dua na ka sega na betena. Au sega ni via rogoca na ka e tukuna na tamata baleta na leqa. Baleta au kila tiko na Kalou na iwali ni leqa kece ga. Baleta ni sa dau yaco na leqa e vuravura, na leqa ya sa screen-taki oti kece mai lomalagi. Ni qai vakatara na Kalou me yaco mai vuravura, sa ready vakavinaka sara tu ga na Kalou mai lomalagi. Na masu ni Turaga kaya vaqo ko Jisu, me yaco na lomamuni e vuravura, me vaka sa yaco tiko mai lomalagi. Thy will be done on earth as it is in heaven. Ni qai basika i vuravura, me vakatara na Kalou na dredre, sa ready vakavinaka tu o koya. Na ka ga mo cakava, voroka na saqa. Kakua ni yaco i kea. Na leqa lelevu nikua ni da via walia tiko na leqa. Eda sega ni buli mai me da mai walia na noda leqa, se da walia na leqa e wavokiti keda, iko buli ga mai mo sema. Yaco i kea. Sema ga ki vei koya e tiko vua na iwali ni leqa. Tiko vua na isau ni nomu vakatataro. Tiko tale ga vua na qaqa e rawa ni o qaqa kina ena nomu ivalu. Levu ni vakarorogo tiko mai nikua. Ni sa lako curuma sara tu ga na iotioti ni lap. Kila na vakarorogo tiko mai o Saukuru, dua na turaga. Au sega ni kila tiko ga turaga ni vei, ena yaca ga e Savara. Sa decline-taki na nona pepa ni lewe ni vanua mai Niusiladi. Sa decline ga na pepa, next step, deport. Qai keirau masu na gauna sa decline-taki kina, au kaya, apply tale. Dua ga na macawa sa approve-taki tale na nona pepa ni lewe ni vanua mai Niusiladi. Baleta na ivalu e nona tiko ga na Kalou. Na Kalou, na Kalou ni nomu ivalu. Ivalu cava mada o valuta tiko nikua? Keda na kai Viti, dua na ka e tiki ni noda bula, na noda dau vunia na leqa. Na dau vunia sara ga. Vaka e vakamadua ni o tukuna na nomu leqa. Qai tiki ni noda bula vakaiviti na kena vunitaki na leqa. Se vunitaki na dina. Ni dua vakacacabo toka dua na kabunaqa lailai, yali tu i ligana. Lailai sara tiko, keda mai sa na dua levu. Da via vunia na leqa ya. Ena noda bula vakavanua, vaka da kauta tale ga mai na lotu. Mo mai vuni iko toka ga mo rairai vinaka. Sa voleka tu ni cavuka nomu icegu. Se vakafinisi tu ga ni valenibula. Iko sa voleka tu ni cavuka nomu icegu. O ira na wekada tale e dua, ni dua mavoa mada ga na ligana, gadreva sara ga na wheelchair. Qai kena ivukevuke me sa voleka ni cavuka nona icegu. Koya ko ra totolo kina na veiqaravi, ira na vuniwai na nasi. Io, kedatou sa voleka tu ni cavuka na icegu. Qai vakafinisi. Qai keda cala qo sa cevu tu i kea. Au sara tu ga na icegu. Dou ko sara na mortuary. Dou vasosoga e yaloka ni matana. Dua na ivivi vauvau levu tu coko dua. Matana, daligana, gusuna, ucuna. Mo sa vulaci tu ga mai na yagomu. Qai vulavula kece tale tu na veitiki ni yago taucoko. Au kila ni o sa kila tiko na cava e kau tiko mai kina na Kalou. Na yakavi ni siga daidai. Na Kalou ena valuta na nomu ivalu. Na ivalu na siga oya, e sega sara ga ni dua na iseleiwau se moto nei Kitioni kei na lewe 300 a vakayagataki. Ra qai lako yani. Na gauna ga era voroka kina na bilo, waqa na cina na kena rarama, ra kailavaka na iseleiwau i Jiova. Na Kalou ga qai tara na yalodra na mataivalu ya, me ra veicudruvi ga vakataki ira, qai ra veivakamatei ga vakataki ira. Sega ni valu o Kitioni, e nona ga na Kalou na ivalu. Ni gauna o via valuta kina na nomu ivalu, matai, o na druka. Ke mani o via valuta vakabalavu, o na valuta vakaca. O na sega tale ga ni o na qaqa kina. Dou kamikamica ni sa dau valuta na ivalu na Kalou. Dua na ivalu a yaco tiko ena loma ni vanua liwa. Talanoataki tiko ena Joni wase 6. Ni ra sa lako yani ena dua na vanua lala. Ratou qai vuki mai vei Jisu o ratou na tisaipeli, ratou qai via brief-taki koya. Me kila na ka e yaco tiko, o koya e Kalou, se bera ni yaco mai na siga sa lesu oti mai. Ratou qai vuki vei Jisu na tisaipeli, ratou qai kaya, Turaga, ni kila na vanua da na tiko kina qo, vanua lala. It's a desolate place. The word desolate, the place of nothing, wilderness, desert. It's a wilderness. It's a desolate place. Kena ikarua, ni raica na matanisiga sa dromu. Kena ikatolu, sega tu na kakana. Kena ikava, sa yawa na koro. Na iwali ga ni leqa qo o Jisu, vakatalai ira. Sa tu mada na leqa ni viakana me ra qai vakatalai. Qai vaqo na Joni 6:6, kaya o Jisu, dou vakani ira. Ni sa kila tiko o koya na ka e nakita me kitaka. Na loma ni nomu ivalu, na Kalou sa kila tiko na ka e nakita me kitaka. Qai vaqo ko Filipi, Turaga, na le levu tu qo, 200 na dinari. Me voli kina na madrai sega ni rauti ira kece. Via ceburaki koya sara ga mai o Filipi, na dinari, sega ni ilavo ni Isireli. Na ilavo mai Papiloni. Isireli na shekel, na ilavo. Sa tisaipeli tu o Filipi, se sinai tu ga o Papiloni nona taga. Taucoko mai vakasauri kea, 200 na dinari. Qai vaqo ko Jisu, sega. Dou vakani ira. Kaya mai o koya, e dua na gone tiko, tiko ga vua e rua na ika lima na ibuli madrai. Kaya o Jisu, mai dou kauta mai. Au via kaya tiko nikua ni dau valuta na ivalu na Kalou, sa valuti sara ga vakavinaka. Qai taura ga o koya na rua na ika lima na ibuli madrai qo, sega ni masu, solia, e yaco ga mai vua, solia lesu tale. Ra qai kana na 5000 na tagane, sega ni wili na yalewa kei na gone, keda wilina tiko mada ga na bogi nikua, ena levu tu ga na marama kei na gone, lailai na tagane. E dau va tu ga ena muri Jisu. Ke na raica na meke, levu ga na gone kei na yalewa, sega na turaga i kea. Ia na siga sa wiliki rawa me 5000 na tagane. Kena ibalebale sa sega ni wili rawa na gone kei na yalewa. Viavia sivia na 20,000. Na rua na ika lima na ibuli madrai qo, rua kei na lima. Vitu. Vitu na nona naba na Kalou, the completion of God. Qai ra kana, ratou wasea na tisaipeli ya. Ra kana kece vakadua, qai vo tale e 12 na isu. Na gauna se bera ni yaco mai kina vei Jisu na leqa ya, se rua tiko ga na ika lima na ibuli madrai. Na gauna sa mai taura kina o Jisu qai solia vei ira, kana taucoko, 12 tale na isu. Na gauna se bera ni yaco mai kina vei Jisu, na rua na ika lima na ibuli madrai, sega mada ni rawa ni vakasinaita e dua na isu. Ia ni sa valuta na ivalu ya na Kalou, era kana mamau vo tale. Ni dau walia o koya na leqa me valuta na nomu ivalu, e valuta sara ga vakavinaka. A na ivalu o lako curuma tiko na bogi edaidai, kauta mai vei Jisu. Tiko vua na iwali ni nomu leqa. Dua na marama a qiri mai vei au, se talatala, na watiqu sa dro i Merika. Sa lai tu mai Merika qai qiri mai. Daru sa veibiu, a qai vaqara tale dua na tagane. Au sa tu qo i Merika. Ka watina, ke a tukuna rawa vei au ya talatala ni sa veibiu, ke au qiri vei iratou na immigration me ratou tarovi koya i Nadi. Ia oqo sa tu mai Merika. Au kaya sega, lako ga iko vei Jisu. Keirau masu oti ga e rua na macawa, sa qiri tale mai na turaga ya vei watina, mai kauti au yani, au sa tu qo i Nadi, deport taki tale mai Merika. Ratou veitaba tiko na tabana ni veitaba na NASA, ko ratou dau tabaka na vuravura. Qai lai develop taki na itaba, ratou qai raica ni dabe tu na vuravura oqo ena loma ni dua na liga. Dua na ka na nodra vakatataro. E vakacava beka na itaba oqo? Sega, au kaya, se bera ni ratou veitaba sa buli oti tu na sere. In his hands, he's got a whole world. Ni raici au mai. O iko kei na nomu ivalu, e vakawanonovi iko tiko ga na Kalou. Ka raica vakavinaka tiko o koya na ka kece o lako curuma kei na iwali ni leqa dodonu me walia kina na nomu leqa. Tiko kece ena loma ni ligana. Au rogoca e dua na italanoa ni dua na evangelist mai Amerika, ni a raica o koya na gauna a cemuri mai kina o Setani. Vakaraitaka vei koya na Kalou. Gauna sa cemuri mai kina o Lusefa i lomalagi, qai yaco mai vuravura, qai raica o koya e lima na duru. Qai via vola kina na yacana me claim-taka me nona na vuravura. Vola na imatai ni duru, lako mai kina na dra. Karua ni duru, na dra. Katolu, kava, kalima, lako kece mai kina na dra. Vakatataro o Setani, ni duru qai lako mai kina na dra. Se vakatataro tu ga Sa vakaraitaka vua na Kalou na ligana. Kila na lima na duru qori, na qaqalo ni ligaqu e lima. O iko cici wavoki toka ga i loma qo. Niu biuta vata ga i loma na lima ya, o iko dada vakadua i loma qo. E tiko kece na lewa. O Setani e sega ni dua na ka. O koya e ka levu na maina, e ka lailai o Setani. Na sevaka sara ga o koya na itukutuku ya. Na maina ni o butuka e logologo ca i yavamu. Ia qai biuta na Kalou na itutu ni yavamu, o Setani me itutu ni yavamu. His right to stay under your feet. Kena ka lailai ya. Mo rawa ni tu, me bututu ga ni kina na yavamu. Biuti koya tiko na nona position koya vakaivolatabu. To stay under your feet. O iko, kauta tiko ga na nomu ivalu vua na Kalou. Dua na turaga dau ni veivakalotutaki, yacana o Smith Wigglesworth. Lai veivakalotutaki o koya e Niusiladi. Qai ra soli bula kece vakadua na dauvakatevoro mai Niusiladi. Na katakata nei Setani. Qai saga koya, tamata qo meu sa na vakamatea. Qai lako o Setani na otela nei Smith Wigglesworth. A kedru tu o Smith. Sa lako sara ga ni vakatamata o Setani me sa vukica na nona loga me vakamatei koya. Qai vakila o Smith Wigglesworth ni yavavala tiko na nona loga, nanuma o koya de dua na uneune sa yaco. Qai duri me vaqo o koya. Qai raici Setani ni saga tiko me via vukica na nona loga. Qai vaqo o Smith Wigglesworth, "Oh, it's only you." Kedru tale. O Setani e sega sara ni dua na pawa e tu vua. Na pawa mada ga e tiko vei Setani e solia na Kalou. Kila vakacava talatala? Kila na gauna sa lai vakatovolei Jope kina o koya? Sa yacova na limit. Sa qai lako tale i lomalagi. Qai lai kerea o koya, soli Jope mada na ligaqu. Se so tale mada na pawa meu vakatovolei koya me vosa vakacacataki kemuni. Solia tale vakalailai na pawa na Kalou. Lako lai vakatovolei koya. Limataki koya tale. Kua ni kauta tani na nona bula. O Setani e lewa tiko na Kalou na pawa me release vua. Qai o rerevaka tiko na pawa nei Setani kei na tevoro. Qai o sega tiko ni kila na ivalu o curuma tiko qori. Na Kalou rawa ni valuta vakavinaka. Na Kalou ena valuta na nomu ivalu ena bogi ni siga edaidai. Valu cava o lako curuma tiko? Na ivalu e valuta tu o Patimeo mai na sucu me lai yacova ni cauravou. Mataboko. Yacova ni takoso o Jisu. Nona takoso o Jisu ya me lai valuta sara ga na ivalu nei Patimeo. Jisu na luve i Tevita, lomani au mai. Tukuna o Jisu, lako mai kivei au. E donu sara nomu kacivi au, noqu takoso tiko qo baleti iko. Tukuna mai vei au na cava meu cakava vei iko, meu rai. Tukuna o Jisu, rai. Lord, I want to regain my sight. Jesus said, receive your sight. You can receive your healing tonight. You can receive your financial breakthrough tonight. You can receive your promotion. Ke o cakacaka tiko. You can receive your new job. Iko rawa ni ciqoma tale ga na vakarorogo tiko mai valagi. Nomu pepa ni lewe ni vanua. Nomu cakacaka saulevu. Tiko kece vua na Kalou, na Kalou rawa ni valuta na nomu ivalu. Kena yakavi sara ga nikua. Kalou dou sega ni veisotavi tale ni mataka. Edaidai ga na siga ni bula. Edaidai na siga ni veivinakati. Vakawilika kece na iVola Tabu, na iVakatekivu, na Vakatakila. Na qaqa ni dau valuta na Kalou na ivalu. Na Lako Yani wase 14. Sa ra mai tagi kece tu na Isireli vei ira kina o Mosese ena bati ni Wasa Damudamu. A vaduku tu mai na special force nei Fero. Na special force qoka, sega ni dua e rank lailai, o other ranks era turaga ni valu taucoko. Turaga ni valu sega tale ni tukuni vua na order me muria ena loma ni bai ni valu, sa kila ga o koya na cava me cakava. Ni qai rai na o Mosese, o Mosese a komada ni mataivalu nei Fero ena dua na gauna. Raica o koya na special force a lako tu mai qo. Raica o koya na Wasa Damudamu. A qeqera vakamalua na wai ni matana ni sa ra tagi tale tu ga na Isireli. Qai kaya vaqo na Kalou vei Mosese, na cava o ni sa tagi mai kina vei au? Tukuna vei ira na Isireli me ra toso ga i liu. Me ra toso i liu vakacava? Na wasawasa e tu ya, na gone lalai, na manumanu, na kena turaga, na kena marama. Ena ka sa qera kina na wai ni mata i Mosese. Kaya na Kalou, tukuna vei ira na Isireli me ra toso i liu. Why are you crying out to me? Tell the son of Israel to go forward. Cava tu i ligamu? Na ititoko. Dusi. Qai dusi o Mosese. Qai vakadavora e dua na gaunisala na Kalou. Ena uto sara ga na vanua titobu duadua ni Wasa Damudamu. Qai vakadavo gaunisala e kea na Kalou. Kila na nomu dredre vavaku vakadomobula. Qori na nona gaunisala, na vanua ni vakadavo gaunisala ni Kalou. E vakadavora kina o koya na gaunisala ni vakacegu, gaunisala ni vinaka. Kalou ena valuta na nomu ivalu ena bogi ni siga edaidai. Nodra sa takoso ra qai tawase ga oya. Tukuni vaqoka, ko na wai ga e tawase ya qai cevata tale me bai tale tu ni wasawasa. Vola Tabu vavalagi, the water was congealed. E cevata. Ra qai lako tu ena qele mamaca. Ra lako ira na qele mamaca. Cici mai na mataivalu nei Fero kei na nodra qiqi ni valu. Ena qele mamaca ga sa sikiti tale kina na nodra taya. Dau sikiti ga na taya ena qele suasua. Baleta ni sa nona na ivalu na Kalou. Qai sikiti tu na nodra qiqi ni valu ena qele mamaca. Kila na ka ra qai kaya, na nodra Kalou sa valuta na nodra ivalu. Ra drovu kece kea na mataivalu nei Fero. Baleta na Kalou ena valuta na noda ivalu. Na cava sara mada o lako curuma tiko? Tauvimate, dredre ni bula ni matavuvale, dredre ni bula vakailavo. Au kila dua na issue levu tu nikua na ilavo. Dua na koro mai Ovalau ya, qai via vunau vaqo ko koya na dauvunau. Sa raica o koya ni ra sa moce kece tu na lewe ni lotu. Sa tukuna o koya, sa maumau na ivunau qo. Qai tubu lako o koya dua na ivacu dela ni tutu ni vunau. Me ra dra yadra. Na ulutaga na dauvunau nikua, qai vacuka na tutu ni vunau. Qai ra yadra kece, tukuna o koya, na ilavo. Au kila ni da vinakata kece na ilavo. Sega ni dua e sega ni vinakata na ilavo. E? Tukuna dua na italatala vei au, na nodratou italatala qase a veisiko yani mai Kadavu, mai Yale. A solia tu na italatala mai Yale na ilavo vei talatala koya e veisiko yani, qai tukuna mai na italatala mai Yale, au via tukuna vei iko, qo na ilavo ni maruadra. A taura tu na italatala koya e veisiko yani. Vaka mai qo na italatala koya e veisiko yani. E ca ga na maruana, sega ni ca na ilavo. Ivalu cava sara mada au sa valuta tiko ena bogi edaidai? So ni vakarorogo tiko mai vale, lelevu sara ni vakarorogo tiko mai na veiyasai Viti, veiyasai vuravura. E lako curumi dina tiko na ivalu. Nomu vakanananu sa veiciciyaki. Ena wali vakacava? Ya sara ga na ka e vakatara kina na Kalou na veivakalotutaki qo. Sega ni dua ena lesu talala. Vei kemuni na vakarorogo tiko mai na bogi edaidai, ke dau vakatara na Kalou mo kaila mai keri meu rogoca i ke, ni o tiko mai Amerika, Niusiladi, Ositerelia, se o tiko na yasai vuravura cava, yasai Viti cava, mai na Vualiku, na Central East Division, se o tiko na yasayasa vaka-Ra, ke dau vakatara na Kalou mo kaila ga, au rogoca i ke. Nikua na sega ni ciqoma rawa na daligaqu na levu ni kaila. Ni da curuma kece tiko na veimataqali ivalu. Au sa dau talanoataka tiko na dau kere ilavo mai Tavua. Kemuni ni sa rogoca oti na italanoa oqo. Tamata vuku ni kere ilavo. Dau waraka sara ga o koya era sumu mai na basi me qai dodo tu e ligana. Baleta era sumu mai na basi tiko na nodra veisau ni vodovodo. Dau levu na ilavo e soli vua. Dua na siga baci kele mai dua na basi, sa vatu yani o koya e mata ni basi. Liu sara tu ga dua na tamata vaitamera, qai tavi ligana. E tikai na ilavo. Vaka ga o koya, a sota dua na dravudravua. Lololo vei koya, sa tukuna vei koya, kedaru sota dua. E sega ni kila na ivalu ni koya tu qori e yasamu. Iko sega ni kila tale ga na ivalu o valuta tiko o yau. Ia na Kalou e kila kedaru vakavinaka. Levu na itukutuku sa lako ena veibogi. Era tokona kece mai na message na bogi edaidai. Ni sa na valuta vakadua na Kalou na nomu ivalu. Ivalu cava ga? Cava o sa kaya tiko me baleti iko? Cancer, stage 4, se leukemia, cancer ni dra, prostate cancer, breast cancer. Vaka e dua na yaca vakadomobula na cancer. Na cancer e malumalumu, e kaukauwa cake na yaca i Jisu. Na yaca koya e tekiduru kina na duru vakayadua ga, vakatusa na yame kece ga, that Jesus is Lord. Every knee shall bow and every tongue confess that Jesus is Lord. The word Lord, the supreme authority, heaven and earth. Koya e control-taka, na nona authority, e control-taka o koya na cancer. Control-taka o koya na diabetes, asthma. Koya e control-taka. Cegu oca. Sa kaya tiko nikua na tamata ni sega ni rawa ni wali. Sega ni dua na mate sega ni dredre vei Jisu. Na yacana o Jiova Rafa. Koya na dau ni veivakabulai. Koya na wainimate ni veimataqali mate kece ga. Sega ni dua na mate e dredre vua na Kalou oqo. Baleta ga na nomu sa lako curuma tiko na bibi ni mate. O sa nanuma kina ni sega ni rawa, sega, na Kalou ena valuta na nomu ivalu ena bogi ni siga edaidai. Na gauna sa tukuna kina o Nepukanesa vei iratou o Mesake, Setareki, Apetiniko. Qo e dua na ivalu. Matai, ratou lai tu vakabobula. Mani ratou promote-taki me ratou sa minisita tu ni vei department mai Papiloni. Ni sa tu vua na itutu vaya, na ka kece me sa submit ga. Tukuna o Nepukanesa, rogoca ga na bitu ni vatagi, cuva kece ki na kalou matakau. Gauna e rogo kina na bitu ni vatagi, cuva kece o Papiloni. Ratou duri tu na le tolu, ratou sega ni cuva. Tukuni vei Nepukanesa, kilai ratou na Iperiu ya. Ko sa bau promote-taki ratou me ratou minisita. Ratou sa voroka tale nomuni lawa. Kacivi ratou mai. De rairai dou a sega beka ni rogoca ni o a kaya. Via vakabulai ratou tale o Nepukanesa. Dou sa rogoca ga na bitu ni vatagi dou cuva. Tukuna ratou, keitou sa rogoca. Keitou bese ga ni cuva. Keitou sega tale ga ni via vakarokoroko ki na nomu kalou matakau. Tukuna o Nepukanesa, o cei tale na Kalou e tiko me vakabulai kemudou mai na ligaqu? What God is there to save you out of my hands? They told that king, the God whom we serve, he is able to deliver us. E sa dua na challenge duatani, baleta na cava? Ratou kila ni nodratou tiko na, nona na Kalou na ivalu. Ratou kaya vei Nepukanesa, ke mani sega mada ga ni keitou bula, keitou na bese ga ni cuva. Ia na Kalou ko keitou qarava ena vakabulai keitou mai na ligamuni na tui, mai na lovo tale ga ni lovo ni bukawaqa. Da vakavinavinakataka na Kalou. Na gauna ratou sa kolotaki sobu yani kina na loma ni lovo ni bukawaqa, sa basika cake o koya e nona na ivalu. Tukuna o Nepukanesa, sega ni liu na yatolu tou baleta na lovo oqo, ratou sa lewe va, na kena ikava sa vaka na irairai ni Luve ni Kalou. Se vo tu e vica na udolu na yabaki me qai mai sucu o Jisu. Sa kila rawa o Nepukanesa na kena irairai. Luve ni Kalou. Ratou sa sereki kece tu, ratou sa taubale tu ena loma ni yameyame. Ni valuta na ivalu oqo na Kalou, ni iko ke o vakacaka lovo mada ga, me lako mai na kuvu ni buka ni lovo, tarai iko sa na boi kuvukuvu. Ke qai lako mai dua na yameyame me qai tara yani vale ligamu, sa boi qesaqesa. Baleta sa coroga na drau ni, na vuti ni ligamu. Na yameyame ya. O ratou sega ni volekata se takoso na kuvu. Ratou vakavitutaki na katakata ni lovo. Ia ratou qai lade kea ni sa valuta na ivalu ya na Kalou. Sega mada ga ni boi vei ratou e dua na iboi ni kuvu se na buka, se kama e dua na vuti ni yagodratou. Baleta ni dau valuta na ivalu na Kalou, sa na valuta sara ga vakavinaka. Se levu tiko na ka au via vunautaka, na yaloqu sa yavala kina na Yalo Tabu ni Kalou. Tukuna vei au, sega, au sa vinakata meu valuta na nodra ivalu na sekodi qo. Mera kila, o yau ga au tuvalaka na ituvatuva qo na Joni wase 1, sega ni dua na ka e caka e sega ni cakava na Kalou. Sa cakava na ka kece ga. Sega ni dua na ka e caka e sega ni cakava. Na veivakalotutaki qo ena Votua Housing, qo sega ni tuvalaka ratou na evangelist, se dua na veivosaki ga ena Votua Housing, qo ya tuvalaka na Kalou. Baleta ko e kila tiko na cava o lako curuma tiko. Dua tauvi brain tumor tiko na bogi edaidai, vakarorogo tiko mai. Sa tukuni vei iko ni sa na sega ni rawa ni na bula, sa sega ni rawa tale ga ni veisele, ni sa tara tu na nomu mona na brain tumor qo. Via kaya vei iko na bogi edaidai, nikua ena sele na ulumu, ena sele tale ga lomalagi. Ena kauta tani o koya na yacana vakaviti na tubudra. Koya tiko ulumu na tumor. Na Kalou ena vakabulai iko nikua. Tukuna o koya, au lako mai me rawa na bula, na bula e rawa vakalevu sara. I came that they might have life, life more abundantly. Kalou ena valuta nomu ivalu ena bogi nikua. Cancer kece ni vakarorogo tiko mai, what kind of cancer? Bone cancer? Blood cancer? Breast cancer? Ena valuta kece na Kalou ena bogi edaidai. Whatever battles you are going through, na Kalou ena valuta na nomu ivalu ena bogi nikua. Ciwa na drau vakacaca na matavuvale ni vakarorogo tu mai edaidai. Sa via voroka tiko na tevoro na nomuni matavuvale. Au via tukuna vei iko ena yaca i Jisu, na matavuvale oqori ena sega ni kavoro. Ena vakayagataka tale ga na Kalou. Talatala, na watiqu sa block taki au. E block taki au ga na talevoni. Sega ni block kina o lomalagi. Ni o rai qori ke o raici iko i tuba, ke o vanua cava o tu cake tiko, o tiko vakarorogo tiko mai kina. Rai mada i lomalagi, sega ni dua na katuba e tu i kea. Sega ni dua na isogo e tu i kea me sogota na nomu, me block taki iko. E tadola tu ga o lomalagi. Na vinaka nomudrau matavuvale ena vakayagataki kemudrau na Kalou. Ke o tiko na bogi edaidai, ena dua na inaki. Na valuta na nomu ivalu nikua na Turaga ena vakayagataka tale ga vakavinaka na nomu bula. Levu na backslide ni vakarorogo tu na bogi nikua. Levu tale ga ni sa vakayalia na imatai ni nomuni loloma vua na Kalou. Tonight is your night. Lako mai vei Jisu. Kalou ena valuta na nomu ivalu. Au vakila na taste ni ka na lai cakava na Kalou ki na nomu bula. Qai ira yani o Kitioni ena loma ni buca ni valu ya. Sa dadavo tu ga na yago. Sa ra mate kece tu. A valuta na ivalu ya na Kalou. Tukuna vaqo na Kalou vei Josafati. Na ikarua ni Veigauna 20, 20. Kaya na Kalou, Turaga, kaya o Josafati, we don't know what to do. We have no might to fight these great multitudes. But our eyes are upon you. The Bible says God said to that king of Judah, the battle is not yours, but God's. Just position yourself. Stand still, you'll see the salvations of the Lord. Sega ni nomu na ivalu, e nona na Kalou. E vakatara na Kalou mo curuma na ivalu. Sega ga ni o valuta. Ni na valuta o koya na nomu ivalu, ena nomu nikua na nona qaqa. Ni na colata o koya na nomu icolacola, ena nomu nikua na nona vakacegu. Gone vuli, vakila ni dau fail so na lesoni. Kila, na Kalou ena solia vei iko na vuku e vakaikuritaki. Tekivu qo lako na pasitaki kece na nomu veitarogi. O na lai vuli na university, o na vakoroi, o na cakacaka vinaka. Na Kalou sa na valuta na nomu ivalu ena bogi ni siga edaidai. Ke o tiko mai vale, toso rawa mai. Na 2 ga na miniti na noqu veisureti ena bogi nikua. Au sa vakila rawa tiko mai Naitasiri ni ka ena cakava na Kalou na bogi edaidai. Na mate taucoko ena vakabulai ena loma ni rara oqo. Vanua cava o vakarorogo tiko mai kina, na Kalou ena vakabulai iko na bogi edaidai. Na cava ga o lako curuma tiko, e ka bibi ga na nomu biuta na vakatulewa. So na gauna da dau madua. O da raici au niu sa solia na noqu bula. E a sara ga vola kina na bula. Na madua o na sega ni o sarava kina na kaukauwa ni Kalou. Ke a madua o Patimio, ke a sega ni rai. Ke madua na marama tudru balavu, ke a sega ni bula. Baleta kaya o Paula, niu sa sega ni maduataka na itukutuku kei Jisu, ni sa i koya oqo na kaukauwa ni Kalou me ra vakabulai kina era sa vakabauta. Tara tiko beka na drugs, cauravou, na goneyalewa. Dua na cauravou vakarorogo tiko na bogi nikua, dua na goneyalewa. Sa via tarai kemudrau tiko na mate ni guiguileca. Sa voleka vei kemudrau na Saint Giles. Drau lako mai na bogi nikua, Kalou ena sereki kemudrau. Drau lako mai vei Jisu ena bogi edaidai. Ke o tovolea mo na dro na bogi nikua, rawa ni o lai yaco sara i Nadi, ena rogo tiko ga ni vei iko na ivunau na bogi nikua. Baleta nikua na nomu bogi mo lako mai vei Jisu. Kaya vaqo na Kalou vei Kitioni, ni voroka ga na bilo. Laiva me caudre na cina, ni qai kailavaka na iseleiwau ni Jiova. Nikua mo voroka na nomu bula. Laiva vua na Kalou me control-taka na nomu dredre, me valuta na nomu ivalu, me rawa ni o sotava nikua na ka e vakarautaka na Kalou ena nomu bula. Noda bula meda lako mai vei Jisu, ya na bula ni veivutuni. Tukuna vaqo ko Pita na nona vunau tiko na siga ni Penitiko. Sa laucoka na yalodra. Era qai kaya, na cava me keimami kitaka? Tukuna o Pita, ni veivutuni ga. Saumaki mai. Bokoci nomuni ivalavala ca. Ena yaco vei kemuni na gauna vinaka. Repent and return. Your sin may be wiped away in order the time of refreshing. The refreshing time may comes in the presence of God. Na gauna au sa rogoca vakila kina niu na kauta dina mai na message na bogi edaidai mai vua na Kalou. Na oca e tarai au tiko sa yali sara ga. Baleta au vakila nikua na nona bogi na Kalou. Meu mai domo ga kina ni Kalou. Ke na biu yani va screen na noqu bula, o na raica tale ga i kea, tu tale ga vei au na dredre. Sega ni dua vei keda e lako calata na itukutuku ena bogi edaidai. Ia au mai domo ga ni Kalou vei iko nikua kei au. Qo sara ga na gauna donu mai lomalagi me na valuta kina na nomu ivalu, me nomu na nona qaqa. Sega ni o na qai valuta na ivalu, qai yaco ena okitioni, na sa mate kece tu vakadua na kena meca. Sega ni dua na lesu tale lala. Laga vei keda e dua na sere, da cuva ena masu. Au sa cava i ke Turaga ni tekivu. Au boletaki kemuni ena bogi edaidai, baleta ni o ni Kalou dina. Vinaka vakalevu na nodra na saravi kemuni ena veiyasa ni nodra ivalu, ni ra na qaqa kina, ni ra sa kalawa mai vei kemuni ena bogi nikua. Mai masu na vakavinavinaka ni o ni sa na veivakayavalati me ra kauta lesu na nomuni qaqa, nomuni vakacegu kei na nomuni veivakalougatataki. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Amen. Dou sega ni balavu noqu veisureti. Ke balavu, ena 2 ga na miniti. Baleta au kila niu sa wasea sara vakavinaka vei iko nikua na vosa ni Kalou. Ni laga ga na sere qoka. Lako mai vei Jisu. Lako mai vei Jisu. Ke tiko mai vale, lako mai na wekamu. Se o vakarorogo tiko beka mai na vanua buto tu kina qori. Ni toro mai Turaga. Lako mai vei Jisu. Nona vakararai tiko na tamata vuku o Solomoni, dua na ka qai raica rawa. Tukuna o koya ni sega ni qai dau lesu tale mai na o ni sa dau tau oti na uca. Ni sa dau qera e dua na o loaloa tu i lomalagi me vuki me uca. Sega ni na mai kumukumuni na uca ya me na lai o tale. Koya tukuna tiko o koya na bogi edaidai, ena sega ni na qai lesu tale mai. Sa rawa ni da na qai veitalanoataka, ia sa na sega ni na lesu tale mai. Ke sa sega ni lesu tale mai, qo na gauna koya kaya tiko na Dauvunau 3:11, that God made everything beautiful in its time. This is the right time for you and from God to receive your breakthrough. Just come to Jesus. Kua ni rogoca na nomu vakasama. Rogoca na ka sa yavalata tiko na yalomu. Baleta ya na ka e via vosa tiko kina vei iko na Kalou. Laga tale ga dua na sere, sa na cava noqu veisureti. Lako mai. Kua ni o calata na ka ena via cakava na Kalou vei iko na bogi edaidai. Koya na valuta nomu ivalu. Ena nomu na nona qaqa. Lailai kece ga na leqa. Emeni. Cecere ga o Jisu. Cecere ga ko Jisu. Laveta cake na ligamu, na lave ni liga na surrender. Na lave ni liga na submission. Victory, ciqoma na qaqa. Kauta kece mai vua. Ciqoma nomu qaqa. Kauta kece vei Jisu. E lailai kece ga na leqa. E lailai kece ga na leqa. O, ni laveti Turaga. O, ni rui cecere. Cecere ga ko Jisu. Vinaka vakalevu Jisu. Sega ni dua na lesu tale lala. Jisu ena bogi edaidai. Kauta kece ga vua. Kauta kece vei Jisu. Sa vakarau Jisu. E lailai kece ga na leqa. Vinaka vakalevu Turaga. Cecere ga ko Jisu. Vinaka vakalevu Jisu. Nomu icolacola kece, kauta kece ga vua. Kauta kece vei Jisu. O, e sega ni dua na lesu tale lala. Vinaka vakalevu na lako mai. Tukuna vaqo o Jisu, ira kece era sa lako mai vei au, sega tale ni qai laiva tu me ra lako tu vakaluveniyali. Nikua na nomu ivalu sa na valuta na Kalou. Nomu na nona qaqa. Nomu icolacola sa na colata o koya. Nomu nona vakacegu. 15 na marama dou vakarorogo tiko nikua i ke. Vata kei kemuni na vakarorogo mai na veiyasai vuravura. Tasogo tiko na kato ni gone. Gadreva tiko mo vakaluveni. Tonight is a night of breakthrough. God will open the womb and he will bless you with a child. Na gauna au cavuta tu yani kina na vosa oqo, na vakila i Ketemu ni sa tekivu yavala na Kalou. Dolava na kato ni gone. Sa vakacava na kena balavu? Sera sa yabaki 90 vakacaca. Sera ni dolava ga na kato ni gone na Kalou. Ilisapeci o Yana, ena cakava vei iko dua na veivakurabuitaki na Kalou ena bogi edaidai. Bobo taucoko, ke o vakarorogo mai valagi, Niusiladi, Australia, Europe, Tokalau, Loma, Niue, Cook Islands, Tuvalu, Tokelau, Toga, Samoa, Papua New Guinea. Vanua cava o vakarorogo mai kina, Kalou na Kalou ni veiyasana kece ga. Vakarau me daru na masu ni vakatutusa. Talatala, cava vakatutusa kina? Mo voroka na bilo. Rawa ni waqa na cina. Eda tamata ivalavala ca taucoko. Roma 3:23, sa ivalavala ca na tamata kece ga. Eda sega ni yacova rawa na ka e rokovi kina na Kalou. Dua ga e sega ni valavala ca, o Jisu, baleta ni kunekunetaki koya na Yalo Tabu. Tevita kaya o koya, au kunekunetaki na ivalavala ca, au sucu tale ga mai na ivalavala ca. Aisea tukuna o koya, au tamata tebe ni gusu qeleqelewa, au bula vata kei ira tamata tebe ni gusu qeleqelewa. Pita kaya o koya, ni lako tani vei au niu sa tamata ivalavala ca. Sega ni dua tamata dodonu. Da na vakatusai keda me rawa ni bokoca na Kalou, voroki na bilo, me laurai na rarama ni Kalou ki na noda bula. Na italatala au dau vakatutusa ena veisiga, sega ni dua na veisau. Baleta iko vakatutusa wale tu ga na tebe ni gusumu. Roma 10 tikina e 9 na 10. Ni o sa vakatusa na tebe ni gusumu, vakadinata mai na vu ni yalomu ni a tucake tale mai na mate o Jisu, o na vakabulai. Na vakatutusa nikua me duatani duadua, me lako mai na vu ni yalomu. Ni sa lako mai na vu ni yalomu, me sa ciqoma tale ga kina ni na sotavi iko na Kalou ena bogi edaidai. Baleta e levu ko e tiko i loma, lailai ko e tiko vuravura. Bobo taucoko, vakanamata vua na Kalou. Vakamurimuri au ena qaqa ni masu lekaleka oqo. Turaga Jisu, au vakadinadinataka niu tamata ivalavala ca. Au rogoca na nomuni vosa, Turaga. Au kila ni o ni vakayarayarataki au dina mai. Au sa lako mai kina vei kemuni niu gadreva na bula. Ni vosota kece noqu malumalumu, ni bokoca na noqu ivalavala ca. Au sa biuta e dua na vakatulewa, Turaga. Meu sa tarogi kemuni Jisu, mo ni sa na noqu Tui. Ni liu Turaga, au sa na muria na mawe ni yavamuni. Ke dua na lewa me yaco ki na noqu bula, nomuni lewa ga Jisu. Vinaka vakalevu sara Turaga. Au sa marau. Sa bokoci kece noqu cala. Sa volai na yacaqu na ivola ni bula. Au sa na qaqa edaidai. Ena vuku i Jisu Karisito, na noqu Turaga, noqu iVakabula dina, dauloloma duadua ga. Emeni. Turaga, era sega ni lako mai vei au, era lako mai vei kemuni. Era lako mai ni ra kila ni o ni a vosa dina vei ira. Duidui na ivalu e valuti tiko. Duidui na icolacola e colati. Sa kau kece mai vei kemuni Turaga. Au sa boletaki kemuni tiko nikua noqu Kalou. Baleta o ni a kaya ke dua e vosa doudou, me vosa doudou ga ena yacamuni. Sega ni dua ena lesu tale lala. Ira na tauvimate era na vakabulai. Ira na vesuki era sereki. Ira na tu cala tu ra sa mai vakatudonutaki. O ira na tu ena buto sa cilavi ira nomuni rarama. O ira na tauvimate Turaga. O ira na sotava tu na dredre ni matavuvale. Sa na vakavinakataki baleta o kemuni na Kalou dau veivakaduavatataki. You are the God of reconciliation. Na vakavinakataka na nodra dui matavuvale. Na vakalevu sa nomuni kece na nodra ivalu. Sa nodra nomuni qaqa. Mo ni rokovi kina na Kalou. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Laveta na ligamu ke o tauvimate. Kua ni madua. Au dau talanoataka niu a paralasi. Kalou qai vakabulai au. Laveta na ligamu, kua ni madua. Vinaka, da bobo taucoko. Laveta tu ga na ligamu. Turaga, au sega niu na tabaki ira. O ni sa tu ga i yasadra na Kalou ka yawa na isulu e rotokara. Ni tara na uludra na tauvimate ki na boto ni yavadra. Vakavinakataka na mona, na sui, na lewe, na dra, na nave, na ua, ivi, na uto, na yate, na davuibuco, na yatevuso, na veidrodreki ni dra. Na kuli Turaga, na lewe, noqu Kalou, na kato ni gone, na sucu, na domo, na noqu Turaga, ni vakarusa na mate ena kaukauwa ni yaca i Jisu. Tagutuvi na curse, vakarusai na cakacaka ni butobuto. Turaga, kemuni ni a kaya ni sega ni lekaleka na ligamuni mo ni na veivakabulai. Sega tale ga ni bibi na daligamuni mo ni rogoca neimami masu. Ni a kaya tale tu ga ni yacamuni o Jiova Rafa, na Dauniveivakabulai. Vinaka vakalevu Turaga ni na tagutuvi na curse. Au sa vakila ni sa tarai ira na ligamuni mana. Sa yaco na bula o ni a kaya, au sa lako mai me rawa na bula. Na bula e rawa vakalevu sara. Vinaka vakalevu na we ni kemuni kuita mai Kalivari. Sa ra bula kina edaidai. Masu ena yacamuni Jisu Karisito, na iVakabula dina dauloloma duadua ga. Emeni. E va na ka mo na cakava ni o sa lesu qo. Eda sa lako qo, eda sa qaqa na ivalu. Na yalo velavela koya mai vakatauvimatetaki iko tiko. Koya vakadravudravuataki iko tiko. Koya yavalata tiko nomu matavuvale. Koya yalana tiko nomu vuku me kua ni pasitaka nomu veitarogi. O koya sa dro, sa lai tu na vanua lala. O koya na lesu tale mai. Raica o koya nomu bula ni sa lala, tataviraki koto mai vitu e cava vakalevu, ra qai mai vakalolomataka nomu bula. Na ka mo na cakava o iko e va na ka. Matai, wilika vakalevu nomu iVola Tabu. Ni o na wilika nomu iVola Tabu, ena kaukauwa nomu vakabauta. Kaya tiko na iVola Tabu ena imatai ni Joni 4:5. Oqo ga na kaukauwa dou na rawa i vuravura kina nomudou vakabauta. This is the victory that you can overcome the world. It is your faith, and faith comes by hearing by the word. Ni wili Vola Tabu vakalevu, kaukauwa nomu vakabauta, iko na vakamalumalumutaki Setani. Kena ikarua, masu vakalevu. Na masu ena dau rerevaka o Setani. Kaya o Jisu mai Kecisemani, masu me kakua ni mudu, kakua ni rawa i kemudou na vere. Veisautaka. Mudu na masu, ena rawa iko na vere. Vakaukauwa sara na masu. Ke dau 5 na miniti, saga me 10. Ke sa 10 tiko, 30 na miniti. Na levu ga ni masu, na levu ni domobula ni Setani. Kena ikatolu, kua ni cakava tale e dua na ka ca. Na Kalou sa bokoca na nodaru ivalavala ca. Sa vakarau sara ga oqo o koya me valuta na nomu ivalu taucoko. Me nanuma tiko na nona qaqa. Kena ikava ga, lako sara i lotu. Na matalotu vaKarisito cava o lewena, qori na isoqosoqo lotu vinaka. Lai lotu tiko kina, ia mo qarava na Kalou. Kua ni o qarava na lotu. Kaya o Jisu vua na marama ni Samaria, Joni wase 4:24. A yalo na Kalou. Ira kece e dodonu me ra lotu vaya, me ra lotu vakayalo, vakaidina. Lako vei talatala se vei father, ke o Katolika se o Anglican, tukuna au sa veisau meu vakayagataki na loma ni lotu. Lako na youth se mataveitokani, se o lako na CA, se o lako ena soqosoqo ni marama, turaga, dauqiri-lale, lewe ni matasere, dua na ka mo cakava me rawa ni o saumi kina. Kalou e sauma na cakacaka, sega ni sauma na dadabe. Da veilomani vakalevu. Kalou me na lomani keda. Ena caka tiko na vuli ena hall i Votua Housing. Vinaka vakalevu turaga ni koro. Kalougata kemuni tiko na Kalou. Ena dau dua tiko ga na iyau ena veiyakavi. Lesoni vinaka. Tukuna o Solomoni, ke sega na vuli, ena rusa na tamata. Lai vulica na lesoni, sega ni veisautaka nomu lotu, veisautaka ga na nomu bula. Ratou na taura tiko na italatala, na qai mai kacivaki tiko, kua ni calata na vuli ya. Lai vuli kina, ena matua cake nomu bula vakayalo, me rawa ni o raica kina na kamikamica ni qaravi Kalou. Ke so tale na ka o vinakata me masulaki, ratou na vola yaca tiko yani o ratou na italatala, ratou na qase, biuta kina na ka o gadreva, baleta na lai masulaki taucoko na tiki ni pepa ya ena bogi ni siga daidai. Kalou sa na valuta na nomu ivalu ena nomu na nona qaqa. Sega ni dua vei kemuni ena sega ni tukuni yalo. Da na tukuni yalo taucoko. Ia ni dua na ka sa cakava vei iko na Kalou, o sa kila ni sa valuta koya na nomu ivalu, vakavinavinakataki koya baleta o koya ga e nona tiko na qaqa o sa lai qaqa kina. Bobo taucoko, dua vei keda na sere, we give all the glory to Jesus. Na ka sa tekivu cakacaka sara na Kalou. Au sa vakila i yaloqu ni sa lako tani na cancer, sa lako tani na mosi ni ulu, mosi ni kete, sa lako tani na mate ni kuli, lako tani na cegu oca, na veimate kece ga, sa lako tani tale ga na druka, lako tani na backslide, sa lako tani na batabata ni loloma. Laveta cake kina na Kalou. Da laveta keda na liga, na lave ni liga. Receive victory. Surrender. We give all the glory to Jesus. Talagasi mai. Mai tinia na lotu. Of his love, the of his love. We give all the glory to Jesus and tell of his wonderful love. As holy, as holy, as Jisu na vakavinavinaka ena vei na yacana, ena veisiga kece. As holy, as Jisu na vakavinavinaka ena nona Vanua mada ga o tu cake kina ena yakavi nikua, cavuta mada ga nomu vosa ni vakavinavinaka levu vua na Kalou ena bogi edaidai. Na wekaqu, rawa ni o lako mai nikua, ni vakayarayarataki iko mai na Kalou mo mai tiko eke ena bogi ni siga edaidai. Keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena bogi nikua ni rawa ni keimami lako mai, Turaga. Keimami vakila na Kalou ni nomuni dina na Kalou na ivalu ena bogi edaidai. Sa vakavinavinakataka vakalevu, Turaga, na kena rogoci na nomuni vosa Turaga. Taumada keimami vakavinavinakataka Turaga na nona bula nomuni lumuti. Me domomuni tiko vei keimami ena bogi edaidai. Keimami sa vakavinavinakataka vakalevu Turaga na ka o ni vakarautaka na Kalou na kena gauna donu. Keimami lako mai nikua Turaga. Keimami vakavinavinakataka ni keimami lesu nikua. Keimami sa kauta lesu na nomuni vakacegu. Vinaka vakalevu sara Turaga na nodra bula na tiko na loma ni tikotiko vinaka oqo, nona bula na turaga ni koro, ka kina na veimatavuvale vakayadudua era tiko i ke Turaga na loma ni va na bogi oqo, me ra mai rogoca tiko na nomuni vosa. Keimami vakavinavinakataka vakalevu Turaga na veika o ni vakarautaka na Kalou. Vinaka vakalevu Turaga na veimatavuvale kece. Sosotavi tiko na bula Turaga, baleta ni o ni Kalou dau veisotavi. Vinaka vakalevu sara Turaga na gauna vinaka oqo, na veiwasewase taucoko era tiko na bogi nikua. Ira mai Keasi na Kalou, mai Semo, i Cuvu na Kalou, i Sigatoka, ka kina i Olosara, Vatukarasa, Baravi, vaka kina na Kalou i Korolevu. Keimami sa vakavinavinakataka ena bogi edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na veika kece. Keimami sa vakavinavinakataka Turaga ni o ni vakatu vakaduataka davidavi ni uca mai lomalagi, me rawa ni keimami rogoca vinaka na domomuni ena bogi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu tale ga Turaga na nodratou bula na dau ni veivakalotutaki, na Turaga na italatala qase ni veivakalotutaki, ira na kena italatala qase, na cauravou kei na goneyalewa era solia tiko na nodra bula na Kalou, me qaravi tiko na cakacaka, me rawa ni vakalesui tiko na yalo vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu nodratou bula na matasere Turaga, na domo ni sere, na qiriqiri. Keimami sa vakavinavinakataki kemuni ena bogi ni siga edaidai. Vinaka vakalevu sara Turaga na gauna vinaka oqo. Vinaka vakalevu na nomuni veitalevi ena bogi ni siga nikua. Keimami masu ena vakavinavinaka. Sega tale ni dua na yaca, yacamuni ga Jisu neimami Turaga, neimami iVakabula talei dina e duadua ga. Emeni, emeni, emeni. Lululu vei koya tiko e yasamu ena bogi nikua. Vei keda na veiwekani ena bogi edaidai, ni oti ga oqo na qai sureta tiko mai na italatala qase ni veivakalotutaki me gole cake tiko mai na bogi nikua. Au kerei kemudou na dau tauri soli, gole cake mada ga mai. Au vakabauta ni dodonu me dua na noda teiteivaki vua na lumuti ni Kalou ena bogi nikua, ena vuku ni tukutuku da sa mai rogoca ena bogi edaidai. Au sureti kemudou na taura tiko na soli, gole cake tiko mada ga mai ena bogi nikua. Vakarau me ratou na laga tiko na matasere e dua na sere na bogi nikua. Vanua mada ga o tu kina na bogi ni siga nikua, au kila ni noda sorenikau sa mai teivaki vei keda na bogi nikua ena vosa ni Kalou. Vakarau meda na teivaka tale na vua na Kalou na ka e dodonu meda na solia vua, me rawa ni vukei, e tosoi tiko kina na cakacaka ni Kalou ena bogi ni siga nikua. Bobo mada ga ena masu, keimami vakavinavinaka vei kemuni na Kalou ena bogi edaidai. Vakarau Turaga me keimami na teivaka na Kalou na sorenikau. Keimami via vakabauta na Kalou, sega ni soli tiko vua e dua na tamata, e soli tiko ga vei kemuni na Kalou me tosoi tiko ga kina na cakacaka savasava ni lomamuni. Vinaka vakalevu na gauna vinaka oqo, keimami masu ena vakavinavinaka ena yacamuni Jisu na iVakabula talei dina e duadua ga. Emeni. Kerea tosoi cake sara tiko mai kemudou na cauravou, kerea mudou na toso cake tiko mai na bogi nikua. Dua mada ga na sere bulabula vei keda ena bogi edaidai. Gole sara tiko mai na bogi nikua. Toso mai, toso mai na bogi nikua. Sa rogo iko, noda iko ko Jiova. Sa noda iko. Sa rogo iko, noda iko ko Jiova.